Hari ni kita nak isi minyak kereta BMW X5, tapi bukan dekat Malaysia, kita dekat Thailand. Kita nak RM37 untuk isi minyak full tank 95 dekat Thailand. So beza Singapura dan Malaysia panik. Indonesia malah bakal makin kaya karena ini. 44 tahun yang lepas, Malaysia telah mencipta biodiesel, bawa kajian biodiesel ni pada 1982, iaitu 44 tahun yang lepas. Sebab saya rakyat Malaysia. Pemilik kendaraan diesel sudah tahu belum kalau per 1 Juli Pertamina resmi meluncurkan biodiesel B50. Jadi mulai hari ini, jika The Anda Malaysian government is going to start subsidizing diesel from RM4.37 to RM2.10 per litre. Halo, hai semuanya. Apa kabar teman-teman? Jumpa lagi bersama Sari di channel ini. Sari doakan dimanapun kalian berada tetap diberikan kesehatan, diberikan semangat, dan juga dipermudahkan segala urusannya ya. Amin. Nah, beberapa hari juga Sari tak buat di channel ini, so welcome again. Nah, di video kali ini Sari ada tengokkan harga diesel di Malaysia itu turun ya. Nah, oke, so tapi disebabkan keturunan harga diesel di Malaysia ini membuat netizen ataupun orang-orang di negara jiran itu marah ya. Kenapa Malaysia boleh murah, kenapa negara kita tidak? Nah, di sini dalam halnya netizen daripada Thailand dan juga Indonesia. Oke teman-teman, nah di sini juga sehari ada baru buat tengokkan Indonesia ada launching katanya BBM jenis terbaru yaitu B50. Nah di sini ramailah yang mengatakan ya, orang Indonesia katanya walaupun diluncurkan yang terbaru ini tetap saja kami masih ngantri, tetap saja BBM langka katanya gitu. Oke teman-teman, Indonesia pengeluar minyak, tapi kenapa di negara sendiri pun minyaknya masih langka? So nanti kita tonton videonya, so pastikan kalian tontonnya sampai akhir ya. Ini ada tertulis ya, netizen Thailand marah ya. Marah pula dia. Malaysia turunkan harga diesel jadi RM2.10, antara termurah di dunia ya. Okay guys, hari ni kita nak isi minyak kereta BMW X5, tapi bukan dekat Malaysia, kita dekat Thailand. Kita nak tengok pula harga minyak Thailand berapa guys. Sebab selama ni kita duk fikir harga minyak kita mahal lah, apalah kita duk komplain kan. Kita nak tengok harga minyak dekat Thailand ni berapa. Ni harga minyak 95 1 liter 52.4 baht guys. So kita tengok berapa harga full tank minyak 95. Kat sini tak ada 97, cari tak jumpa. Berapa full tank, nanti kita convert ringgit Malaysia. Penuh dah, 2,713 baht guys full tank. Berapa ringgit tu? RM337 untuk isi minyak full tank 95 dekat Thailand. So beza lah guys, kita dekat Malaysia isi minyak ada subsidi RM2 je 1 liter. Dekat sini jatuh RM6 guys. Belajarlah arti bersyukur. 2,730 baht sama dengan 300 lebih guys. Aku isi minyak macam biasa geng, kita mesti kena cover. Sekarang ni aku dah cover dah guys. Tetap tengah running RM850. Ni profit aku untuk bulan ni saja RM25,000. So pengajaran dia hari ni, korang ni duk komplain harga minyak Malaysia mahal bagai, tapi korang tak tahu dekat negara lain ada yang lagi susah daripada kita, lagi mahal minyak dorang. Korang siap ada subsidi tapi tak reti nak bersyukur mat. Sendiri mau fikir lah. Lagi satu, korang jangan terlampau percaya sangat social media guys. Elok je aku. Singapura dan Malaysia panik. Indonesia malah bakal makin kaya karena ini. Malaysia panik gara-gara biodiesel acuan yang dibuat oleh Indonesia. Saudara, saya nak bagi tahulah kan, yang sebenarnya anda tidak mengikuti perkembangan Malaysia 44 tahun yang lepas. Malaysia telah mencipta biodiesel, bawa kajian biodiesel ni pada 1982, iaitu 44 tahun yang lepas, oleh Porim. Masa itu MPOB dikenali sebagai Porim, sekarang dikenali sebagai MPOB, yang buat kajian tentang sawit, iaitu menggunakan minyak sawit sebagai bahan bakar, dan dikenali sebagai B10, B10. Pada 2011 telah diguna secara meluas untuk industri dan pengangkutan. Ya, ini saya nak bagi tahu. Pada 2014 telah di-upgrade sebagai B17. Dan demi hari, masa demi masa telah di-upgrade lagi sebagai B20 dan telah mendapat sambutan. Di mana minyak biodiesel ini digunakan untuk industri dan pengangkutan di negara kami Malaysia. Jadi
negara anda ketinggalan. Anda telah ketinggalan. Yang sebenarnya negara anda tidak ketinggalan. Tetapi anda ketinggalan 44 tahun yang lepas. Berita 44 tahun yang lepas pada 1982. 1982 ketika kerajaan memula ingin memperkenalkan biodiesel, ramai rakyat Malaysia tertanya-tanya, apa itu biodiesel? Saya pun heran. Rupa campuran daripada minyak sawit dengan untuk jadikan bahan bakar. Dan alhamdulillah, Malaysia telah mencapai setapak lagi ke arah itu. Dan sekarang baru Indonesia membuat kajian tentang biodiesel. Mana kami telah mendahului 44 tahun yang lepas. Jadi, pada punya akaun tu, yang mengatakan Malaysia panik, tarik balik kata Malaysia panik. Kalau negara lain hantar saudara nak katalah, tapi bukan Malaysia. Sebab bila anda mengatakan Malaysia, saya terpaksa balas. Sebab Malaysia adalah negara yang saya sayang. Sebab saya rakyat Malaysia. Pemilik kendaraan diesel sudah tahu belum kalau per 1 Juli Pertamina resmi meluncurkan biodiesel B50. Jadi mulai hari ini, jika Anda mengisi BBM diesel jenis biosolar ataupun Dexlite, kandungannya akan berbeda. Biodiesel B50 merupakan campuran 50% biodiesel berbahan dasar minyak sawit dan 50% solar. Artinya, kandungan minyak nabati pada B50 lebih tinggi dibandingkan dengan biosolar yang sebelumnya memiliki campuran 40% minyak sawit dan 60% solar. Campuran ini diklaim lebih ramah lingkungan karena mampu memangkas emisi karbon dan menjadi strategi pemerintah untuk mengurangi ketergantungan terhadap impor solar. Nantinya sebanyak 37,92 juta liter B50 akan didistribusikan ke seluruh SPBU, namun akan dilakukan secara bertahap untuk menggantikan stok B40 yang sebelumnya sudah ada. Dari Jakarta, Teatrika Putri, Gilang Robi melaporkan. Di saat harga minyak dunia naik akibat konflik Timur Tengah, harga BBM di Malaysia masih sekitar Rp8.500 per liter. Kok bisa? Ternyata pemerintah Malaysia menggelontorkan subsidi besar untuk menjaga harga bahan bakar. Perdana Menteri Malaysia Anwar Ibrahim mengatakan pemerintah mengalokasikan sekitar 2 miliar ringgit per bulan atau sekitar 8,6 triliun rupiah untuk menahan harga bensin RON 95. Dengan subsidi itu, harga RON 95 tetap dipertahankan di Rp1,99 per liter atau sekitar Rp8.500. Dalam setahun, pemerintah Malaysia harus menanggung subsidi hingga 24 miliar ringgit agar masyarakat tidak terbebani kenaikan harga energi global. Menurut Anwar, lonjakan harga minyak saat ini dipicu krisis geopolitik di Timur Tengah yang mengganggu jalur perdagangan energi dunia. Salah satunya adalah Selat Hormuz, rute utama pengiriman minyak dan gas global. Tak hanya bensin, pemerintah Malaysia juga tetap memberikan subsidi solar di wilayah Sabah dan Sarawak. Harga solar di dua wilayah itu dipatok Rp2,15 per liter atau sekitar Rp7.300, jauh di bawah biaya sebenarnya yang mencapai Rp4,30 per liter, sekitar Rp14.600. Subsidi solar yang tahun lalu sekitar 2 miliar ringgit atau sekitar 6,8 triliun rupiah bahkan diperkirakan naik menjadi 4,6 miliar ringgit atau sekitar 15,7 triliun rupiah tahun ini karena lonjakan harga energi global. Pemerintah Malaysia menegaskan akan terus menjaga stabilitas harga bahan bakar agar dampak krisis energi global tidak terlalu membebani masyarakat. Menurutmu, apakah kebijakan seperti ini bisa diterapkan di negara? Kalau isi diesel bulan depan, harga dia bukan RM2.15 lagi. Dah turun jadi RM2.10 seliter. Tapi ada satu benda yang penting. Harga ini untuk rakyat Malaysia yang layak sahaja. Maksudnya, subsidi diesel bukan lagi terbuka sampai semua orang boleh tumpang sekali. Tapi bukan kalau kau warga petani, asing, bukan penduduk, bukan pihak yang memang tak layak. Saya tengok yang video layak orang lain beli diesel semua salah subsidi faham. terus dipak. Sebab untuk Bayar kita macam yang biasa. buat tani, Cuma sistemnya pengesahan memang lain. guna MyCard Saya terangkan untuk dalam menerima 3 budi post. diesel yang Harga sebelum ini dapat RM2.10 di farm RM400 sebulan. guna Bantuan MyCard itu akan untuk bertukar pemilik kepada kereta subsidi diesel terus sebulan. masa isi Tapi hidup. untuk petani, Perlu mohon kerajaan semula letak kelanggaran. kita dalam sistem yang lain. Asas pula sampai Budi 200 agro juta komoditi. sebulan. Kalau Maksudnya, pemilik pick up pekebun engine diesel kecil yang dan layak dan tanah memang komoditi perlukan berhutan lebih, boleh masih mohon dapat tambahan bantuan tunai RM100 400, lagi. bukan Jadi harga poin murah dia mudah. kapal. Harga diesel Tiga untuk benda rakyat kau wajib turun tahu. kepada RM2.10. Satu, Subsidi kota farm sampai kepada RM2 rakyat cuma Malaysia. RM200 Oleh rakyat sebulan. tak Kongsi untuk dengan kepada orang RON yang tak 95. sepatutnya. Lebih dari itu, harga pasaran RM4 lebih seliter. 2. Yang subsidi cuma diesel B10 ke atas.
B7 Oke tetap lagi mahal. teman-teman, jadi intinya Ketiga, Malaysia kalau dah kau lama guna buat pickup ya, yang kerja kat 44 ladang, tahun boleh mohon dah tambah buat, 100 liter tapi ada kat juga portal Budi Madani. statementnya. Itu tadi Jadi, daripada channel jangan ikut Hawks sangat dan video mungkin orang. ada juga Kau kena tahu, daripada kau tanggapan masuk kategori mana Benex dulu. ya, yang Semak Indonesia status itu kau mau di buat Budi Madani minyak Government Top Line. jenis B50 Jangan main agak. ini. Tapi Save dulu, sebenarnya ya share itu kat namanya geng-geng saja petani lain berbeza. sebelum Malaysia mereka dah tersilap. lama buat Kamu ya. siap, lain dijaga, Kalian baru future buat terjaga. bercakap orang panik ya. Padahal Malaysia ini adalah salah satu kualitas minyaknya itu yang terbaik ya teman-teman. Nah jadi jangan cakap kalau dengan Malaysia ya perminyakan ini kita baru saja buat dah sombong, dah belagak kan, cakap negara orang panik dan ketar-ketir. Sekarang kalau dah bagi tahu faktanya, siapa yang ketar-ketir nampaknya. Oke teman-teman, so di sini ada Sari tengok kan harga diesel itu sekarang di Malaysia tuh turun. Nah ini kalau dengar ini mestilah mereka itu lagi panik ya. Kita tonton dulu ya. Starting 1 hari bulan 7 harga diesel finally confirm sudah RM2.10 untuk seluruh Malaysia, satu Malaysia. Walaupun saya nampak banyak orang online komplain 200 liter saja mana cukup. Ataupun kalau kereta tu atas nama bapa saya, dia sakit di rumah, macam mana isikan minyak kan? Semua marahlah sebab pemilik kereta saja yang boleh dapat subsidi itu kan. Dia kena ikut sama kereta yang kena register sama penama IC itu saja. Tapi kalau saya memang bersyukur kau-kau sudah sebenarnya. Sebab apa? Sebab first, Sabah so far sejak perang Iran tu berlaku kan, langsung tidak pernah ada minyak diesel yang mahal. Kita Sabahan ini memang belum lagi betul-betul kena denda sebab benda ini. Second kerajaan confirm lah ada room for improvement kan. Tapi diorang memang ada dengar juga. Sekarang double cab owner pun ada additional 100 liter diesel sudah kan kalau tidak silap. Lepas tu diorang bagi authorized driver punya slot lagi supaya satu kereta boleh 2 orang atau lebih kasih isikan minyak diesel dengan subsidi itu. So of course lah kerajaan manusia juga kan, mestilah ada kesalahan, ada juga ruang for improvement. Tapi sebab diorang manusia, polisi yang baru tu diorang sentiasa kasih roll out dulu, dengar suara rakyat semua, baru boleh buat adjustment. First, bila roll out tu mesti ada mistake punya. Itu susah kena elakkan. So, kita suggestlah secara baik tambah authorized driver kah, tambah liter kah, ataupun subsidi itu kena ikut plate number kereta, bukan saja nama owner saja. Macam tu. Yang betul-betul kita kena marah tu apa? Marahlah pencuri minyak, marahlah perang itu mula kan. Lepas tu, within Malaysia kita semua antara satu sama lain janganlah apa-apa pun mana. Buatlah komen ataupun suggestion secara baik-baik, secara aman. Sebab apa? Sebab macam itulah baru kita boleh satu hati go through apa-apa masalah yang kita hadapi sama-sama. Semua orang share diesel turun RM2.10 macam menang loteri. Tapi kalau kau petani, kau mungkin langsung tak dapat harga hidup. Saya tengok video orang lain, semua salah faham. Sebab untuk kita yang buat tani, sistemnya memang lain. Saya terangkan dalam 30 saat. Harga RM2.10 di pam tu guna MyCard untuk pemilik kereta diesel persendirian. Tapi untuk petani, kerajaan letak kita dalam sistem yang lain. Budi Agro Commodity. Maksudnya, pekebun kecil dan tuan tanah yang komoditi berdata masih dapat bantuan tunai 400, bukan harga murah kat pam. 3 benda kau wajib tahu. 1. Kota pam RM2.10 cuma 200 liter sebulan, kongsi dengan RON 95. Lebih dari itu, harga pasaran RM4 lebih seliter. 2. Yang subsidi cuma diesel B10 ke atas. B7 tetap lagi mahal. Ketiga, kalau kau guna pickup yang kerja kat ladang, boleh mohon tambah 100 liter kat portal Budi Madani. Jadi, jangan ikut sangat video orang. Kau kena tahu, kau masuk kategori mana dulu. Semak status kau di Budi Madani Government Top Line. Jangan main agak. Save dulu, share kat geng-geng petani lain sebelum mereka tersilap. Kamu siap, lain dijaga, future terjaga. Guys, good news on Malaysia petrol prices. Everything dropped. So starting from tomorrow, 1st of July until 8th of July, RON 97 petrol prices dropped 10 cents from RM4.10 to RM4 ringgit. Now as for unsubsidized RON 95, it dropped from RM3.47 to RM3.37 per litre. And as for Budi 95, it remained unchanged. Now as for the unsubsidized diesel price in Peninsular Malaysia, it also dropped 10 cents from RM4.07 to
to RM3.97. As for Budi diesel, the price remained unchanged at RM2.10 and diesel prices in Labuan, Sabah, Sarawak remain unchanged as well. This is such good news. Everything dropped 10 cents. It's amazing. What do you guys think about this? Okay guys, breaking news. The Malaysian government is gonna start subsidizing diesel from RM4.37 to RM2.10 per litre starting from July. Now, current price for diesel is RM4.37 in Peninsular Malaysia and RM2.15 in Sabah, Sarawak and Labuan. So it's a very huge subsidy. And starting from July, Sabah, Sarawak and Labuan will also see diesel prices decrease as well. Now, according to the government, in order to enjoy this subsidy, it's gonna be the same like Budi 95. Just use your MyCard for verification. Yeah, but our government is subsidizing RON 95 and diesel right now. What do you guys think about this move from the government? Minyak mentah dari Malaysia sebenarnya adalah antara minyak mentah yang kualiti dia terbaik di dunia. Kualiti minyak mentah ni diukur menggunakan dua parameter yang biasa. Yang pertama dipanggil API gravity. API gravity ni dia menunjukkan minyak tu tumpat ataupun tidak. Jadi minyak yang kurang tumpat tu sebenarnya bagus sebab mudah nak proses dan kita boleh ekstrak banyak produk yang best-best daripada situ. Contohnya macam petrol dengan diesel. Kalau minyak tu terlalu tumpat, API grade dia adalah rendah, maka minyak ni dia punya produk dia tu tak berapa best, tak berapa mahal. Contohnya macam bitumen sahaja. Jadi minyak Malaysia ni API gravity dia memang tinggi. Satu lagi parameter adalah konten sulfur. Sulfur ni memang tak bagus untuk proses minyak tu sebab dia akan bagi equipment kita mudah berkarat. Jadi kalau sulfur tu rendah, lagi bagus. Dan minyak Malaysia ni pula, contohnya tapis crude, sulfur dia hanyalah 0.03% sahaja. Dibandingkan dengan minyak lain, sulfur dia orang lebih kurang 1 ke 3%. Jadi kandungan sulfur minyak di Malaysia ni 100 kali rendahnya daripada sulfur minyak orang lain. Jadi memang orang sangat suka minyak Malaysia. Jadi minyak Malaysia ni kita panggil dia light sebab ketupatan dia rendah dan dia sweet sebab sulfur dia rendah. Dan kita boleh jual lah pada harga yang lebih mahal kepada negara-negara lain yang nak beli dari kita. Generally minyak Malaysia ni dia lebih kurang 5 ke 7 dolar lebih mahal untuk setiap tong berbanding harga minyak Brent. Teman-teman, nah itu tadi ya, diesel turun harga ya, tapi ini hanya untuk rakyat Malaysia saja yang bersubsidi, yang layak lah ya, yang punya lesen dan ada hadnya ya, 200 liter katanya. Dan itu dikongsi katanya dengan RON 95 yang sedia ada. So ya, berbagilah itu untuk satu orang hanya dihadkan 200 liter sahaja ya. Oke, so ya dicukup-cukupkan lah ya. Nanti kita tahu macam mana ke depannya, mana tahu ada penambahan lagi kan. Disebabkan ya tergantung orangnya lah ya. Tapi kalau banyak penggunaan tak cukup juga. Ya, kita doakan yang terbaik juga. Ekonomi dunia pun makin stabil lagi. Ya, kita pun barang-barang di negara kita ya lebih murah lagi ke depannya. Oke teman-teman, so itu tadi beberapa video yang dah kita reasenkan. Malaysia pun antara minyak mentah dari Malaysia itu yang terbaik ya. Dan yang Sari tahu pun kan, minyak mentah kalau di Malaysia itu, kalau di Malaysia ini yang ada di sini RON 95 kan. Tapi kalau di Indonesia kualitinya di bawah lagi, yaitu RON 90 ya, Pertalite. Nah, jadi lebih baguslah kualiti RON di Malaysia ini minyaknya daripada di Indonesia. Tapi kalau di Thailand macam mana pula korang? So boleh komen, sharing pendapat, komentar anda di ruang komen di bawah. So segitu aja video kali ini. Terima kasih telah menonton. See you, bye bye.